Ke haber, haverim, vengash en buena ora a Ladino 21, el kazaliko elektroniko del ladino en el siglo 21. Oy tenemos el grande kavod de echar lashon kon muestra kara amiga Joelle. Joelle, ke haber? Esto bueno, i tu? Todo bueno aki en Los Angeles, mersi muncho. I dunke te keria demandar, primero de todo, Joelle, komo te ambezates el ladino? Me esto ainda ambezando la lengua, ma yo empesi ambezase el ladino en 2023, en la Universidad de Londra. Tu la ambezavas ayi. Si, si, me akodro ke estuve ayi aziendo el postdoktorado, si. Ke es onde mos enkontrimos. Si. Aktual me ambezo en Oxford School of Rare Jewish Languages. Afuera de esto, yo demando sovre la gramatika o un vierbo en el grupo Los Ladinadores, i yo meldo el Manual of Judeo-Español, porke el PDF esta en el Internet Archive. Kal e dicho, tengo disleksia, dunke ambezarme una lengua no es kolay para mi. De otra banda, komo yo konosko el portugez i oigo munchas muzikas en espanyol, es mas kolay identifikar el ritmo del ladino, yo penso. Si. Penso ke si la djente solo avla en inglez, no es kolay del todo para eyos komprender el ladino. Para mor de ke no ay munchos manaderos, manaderas. No ay munchos manaderos. En el partikular, no ay kaji manaderos en inglez. Si, no es kolay del todo topar manaderos ande la djente pueden ambezarse en el ladino mezo el inglez. Si, esto es djusto. I dunke, kualo estas aziendo oy en dia para adelantar la lengua? Kada dia i dia para guadrarla, eskrivo en mi jurnal. Yo eskrivo en el inglez i en portugez i en ladino. Kuando esto eskriviendo en el ladino, kulaneo solitreo, ke me lo ambezi kon ti en la Es verdad, es verdad ke lo eskrives muy bueno el solitreo. Kuando izimos las klasas en la Universidad de Londra, eskrivias i propio los egzamenes en solitreo i lo eskrives muy bueno. Vate al atadijo ke metimos debasho del filmo i melda enteramente de baldes Ladino on the Internet, Sefarad 4. Para mor de ke no ay muncha djente ke konosen el solitreo, propio munchos sefaradim ni meldan ni eskriven en solitreo. Ya, nunka no eskrivo el ladino en el alfabeto latino kuando lo eskrivo a mano. Ademas, me plaze la terminolojia inklusiva, afuera de tu artikolo en Yerushalayim, algunos avlan sovre esto, dunke no es kolay del todo. Si, agora vamos a kitar un kapitulo ke editaron Lili Kahn i Riitta Valijärvi en inglez, en lo ke toka a esta terminolojia. I dunke esta la mizma terminolojia ke metimos en Aki Yerushalayim, kon un pokitiko de trokamientos. I afuera de esto, tambien la eksplikasion en inglez i repuestas kuando la djente mos demanda, "Ma, de ke kulanear el lenguaje inkluzivo? Esto no es djusto, esto no se eskrive ansina." Repuestas a todas estas.